soufle, to divan, to lespri, to soupir, nou resevwar, alelouya, the breath of God, alelouya. Resevwar, alelouya. Nou resevwar, alelouya. Nou resevwar de ta prezans, set prezans di siel. E zame ankor nou pou parey. Nou transforme, metamorfoze, alelouya. Oh, Ruach Elohim, Ruach, Ruach Elohim, Ruach Elohim, Ruach Elohim, Ruach Elohim, Ruach Elohim, Ruach Elohim. Fill this temple, fill this place, fill this temple. Hallelujah. Ruach Elohim, Ruach Elohim, Ruach Elohim, Ruach Elohim, Ruach Elohim, Ruach Elohim. Fill this place. Ruach Elohim, Ruach Elohim. Se le kri de nou leker. Ruach, Ruach Elohim, fill this place. Ruach Elohim. Ruach Elohim. Ouver to leker se matin, alelouya. To kapav resevwar le don de lang se matin. To kapav resevwar lafors di Sintespri dan to lekor. Ruach Elohim. Ruach Elohim. Fill this place. Ruach Elohim. Ruach Elohim. Fill this temple. Ruach Elohim. Fill this place. Ruach Elohim. Oh. Ruach Elohim. Move, move, move. Ruach Elohim. Era Masana. Ruach Elohim. Fill this place. Yeah. Ruach, Ruach Elohim. Yeah. Ruach Elohim. Ruach Elohim. Ruach Elohim. Ruach Elohim. Ruach Elohim. Fill this place. Oh, Ruach Elohim. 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 Fill this place. Hallelujah. Souffle sur nous, alléluia. To divan, Papa. Souffle sur nous, alléluia. Souffle sur nous, Papa. Le souffle de vie, le souffle de vie, alléluia. Oh, Rabaya Ramase. masaya lamande. Orabaya labasanda. Ezai 47. Bondie montre nou enn vizion d'Ezekiel, kot levan de Die finn soufle. Enn simetier lezo vinn enn larme tre nonbrez, lavi finn rantre. Dan Ezai, Labib montre nou ki enn dezer transform an enn verze, an enn lafore. Mo pa konn to lavi se matin, li kapav enn dezer. Li kapav paret kouma enn simetier. To lekor linn mertri, to bann lezo finn asese. Me Labib li dir, alelouya, ena lavi ki kapav rantre kan li soufle. Alelouya. Pep de Die, se matin, deles tou bann sousi. Deles tou bann panse negativ. Ranvers sa rezonnman, sa inkredilite la, me pou resevwar du souffle de Dieu ce matin. Lev ou lame bien ot, alelouya. Le souffle de Dieu, le souffle de Dieu, li vinn lor ou. Lev ou lame bien ot, alelouya. Parl an lang, alelouya. Dir alelouya pou demontre ou laswafman. Alelouya. Nou gard nou lizie ferme. Dan Ezai 61, alelouya. Bondie li koz, Lespri di Segner, li koz, Ruach, li lor mwa, parski li finn win mwa, alelouya, pou anons enn bonn nouvel. Alelouya, lagerizon ker brize, alelouya. Ladelivrans a bann kikenn ki prizonie. Laliberte o kaptif. Alelouya. Bann ki aflize, zot restore. Enn lwil de zwa olie di dey. Alelouya. Enn zour de vanzans lor to bann lennmi. Mo pa konn to bann lennmi, me Bondie deklar enn zour de vanzans kont to bann lennmi. Nou anvi viv dan to pwisans. Nou anvi deklar to pwisans. Nou anvi ki to manifeste to pwisans. Segner, nou le et bann ero ki ankor pe manifeste lapwisans de Die. Alelouya. Mo anvi viv dan to pwisans. Deklar to pwisans. Manifeste to pwisans, Zezi. Mo anvi viv dan to pwisans. Deklar to pwisans. Manifeste to pwisans, Zezi. O Sintespri, o Sintespri, mouv parmi nou. Glorifie Zezi au milieu de nous. Sintespri, o Sintespri, mouv parmi nou de kor an kor. Glorifie Zezi au milieu de nous, au milieu de nous. O Sintespri de Die, o Sintespri, mouv parmi nou. Restore, alelouya. Glorifie Zezi. Fortifie au milieu de nous. O Sintespri de Die, o Sintespri, mouv Deklar to pwisans, manifeste to pwisans, Zezi. Mo anvi viv, mo anvi viv dan to pwisans. Deklar to pwisans, manifeste to pwisans, Zezi. Mo anvi viv dan to pwisans. Deklar to pwisans, manifeste to pwisans, Zezi. Mo anvi viv, mo anvi viv dan to pwisans. Deklar to pwisans, manifeste to pwisans, Zezi, oh, yeah, la puissance de Dieu, l'onction de Dieu, la capacité de Dieu. Alléluia. Oh, remplis-nous, remplis-nous. Yela Masaya Lamando, Oraya Masaya Lamando, Reya Lamakala Masaya Lamanda, Oreya Lamasaya Lamanda, Oraya Lamasaya Lamanda Lamande, Oraya Lamasaya Lamanda Lamande. Parle en langue de Dieu, alléluia. Relâche même dans la présence de Dieu, alléluia. Oraya Lamasaya. Oh, nou bizin twa. De la force, de capacité. Remplis-nous, déborde-nous. Nou bizin, nou bizin. Oraya Lamasaya. Oh Saint-Esprit, mouv parmi nou. Glorifie Jésus au milieu de nous. Oh Saint-Esprit, mouv parmi nou. Glorifie Jésus au milieu de nous. On va faire cette prière, peuple de Dieu. Ok, Seigneur, mouv parmi nou. Oinn nou parey kouma to ti oinn Zezi, d'esprit et de force. Pou kapav amenn dibien partou kot nou ale e geri bann kikenn ki sou lanpir di diab. Pou kapav deklar delivrans, gerizon, sanzman dan stati, bann kikenn ki dan lasann, zot eleve, enn diadem lor zot latet. Bann lespri abati transforme an vetman de louanz. Seigneur, mouv parmi nou, aleluya. Oh Saint-Esprit, mouv parmi nou. Glorifie Jésus au milieu de nous. Oh Saint-Esprit, mouv parmi nou. Glorifie Jésus. Aleluya. Nou anvi viv dan to pwisans. Deklar to pwisans. Manifeste to pwisans, Zezi. Mo anvi viv dan to pwisans. Deklar to pwisans. Manifeste to pwisans, Zezi. Oh, mo anvi viv dan to pwisans. Deklar to pwisans. Manifeste to pwisans, Zezi. Mo anvi viv dan to pwisans. Deklar to pwisans, manifeste to pwisans, Zezi. dir, mo pou priye Leper pou ki li anvway enn lot Konsolater, Parakletos, avoka, konseye, celui qui réconforte, celui qui aide, celui qui soutenir toi. To kapav santi twa tousel, me an twa, ena Lespri de Die, avoka ki defann twa. To kapav pe bizin res trankil, res silansie, me le Saint-Esprit de Dieu, li pou defann twa, parski so pwisans li an twa. Pep de Die, eski nou kapav sant so san avek tou nou lafors? Aleluya. Saint-Esprit. Saint-Esprit, mo konseye, Saint-Esprit, Konsolater. Saint-Esprit, mo konseye, Saint-Esprit, Konsolater. Tomem mo avoka, tomem ki defann mwa, zame to pou les mwa tonbe. Zame to pou abandonn mwa. Tomem mo avoka, tomem mo avoka, tomem ki defann mwa, zame to pou les mwa tonbe. Zame to pou abandonn mwa, Saint-Esprit. Saint-Esprit, mo konseye, Saint-Esprit, Konsolater. Wi, Saint-Esprit, Saint-Esprit, mo konseye, Saint-Esprit, Konsolater. Wi, tomem, tomem mo avoka, tomem ki defann mwa, zame to pou les mwa tonbe. Zame to pou abandonn mwa. Wi, tomem, tomem mo avoka, tomem ki defann mwa, zame to pou les mwa tonbe. Zame to pou abandonn mwa. Tomem, tomem mo avoka, tomem ki defann mwa, zame to pou les mwa tonbe. Saint-Esprit, zame to pou abandonn mwa. Tomem mo avoka, tomem ki defann mwa, zame to pou les mwa tonbe. Zame, Saint-Esprit, aleluya. Zame to pou abandonn mwa. Que les voix, que les voix. À haute voix, aleluya. Tomem mo avoka. Bann mizisien, lakoral, petit et grand. À haute voix, aleluya. Zame to pou les mwa tonbe. Zame to pou abandonn mwa. Tomem mo avoka. Tomem mo avoka, tomem ki defann mwa. Zame to pou les mwa tonbe. Sintespri. Zame to pou abandonn mwa. Tomem, tomem mo avoka, tomem ki defann mwa. Zame to pou les mwa tonbe. Zame to pou abandonn mwa. Nou sant an lang, aleluya. Nou sant an lang, pep de Die, aleluya. To kapav santi twa tousel. To krwar to tousel. To panse to tousel. Me to pa tousel. Ena Lespri de fors an twa. Labib dir, selwi ki finn resisit Zezi de mor, le Sintespri, li abit an twa e li kominik lafors, kominik lavi dan to lekor mortel. Aleluya. Le Sintespri de Die. Nou pas enn moman, nou parl an lang, pep de Die. Selwi ki parl an lang, li pe edifie limem, li permet limem grandi. Aleluya. Orayana masayana makaramanda. Si ou pa parl an lang, dir aleluya. Dir aleluya. Ora baba mama seyerebe kalamanda, kalamanda. Rabaya lama seyerebe kalamanda, kalamanda. Rabaya lamanda kalama seyerebe kalamanda. Rabaya lama seyerebe kalamanda. Parl an lang a haute voix, pep de Die. Aleluya. Ora baba mama seyerebe kalamanda. Raba kalama saya lamande. Raba kalamanda. Saint-Esprit de Dieu, opère ton travail. Alléluia. Ora baba mama seyerebe kalamanda. Ora baya lama saya lamande kalamando. Ore ya lama seyerebe yerebe. Ore be ya lama saya lamande. Ore ya lama saya lamanda. Ore ya lama seyerebe yerebe. Ora baya lama saya lamanda. Ore ya lama seyerebe. Ora baya lama saya lamanda. Re ya lama saya. Ye lama saya lamanda. Ye lama seyerebe yerebe. Ora baya lama saya lamanda. Ramanga lama saya lamanda. Ramaya lama seyerebe yerebe. Oria lama kalama seyerebe kalamanda. Ramaya lama seyerebe yolomondo. Romoyo lama seyerebe. Ramaya lama saya lamanda. Oraya lama saya lamande. Oriyerebe kalama seyerebe yolomondo. Segner se matin. Aleluya. Mersi Segner, tu es merveilleux. La gloire est à toi. La puissance est à toi. Mersi, Papa Céleste. Aleluya. Oh, merveilleux, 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 merveilleux. Aleluya. Aleluya. Mersi, Segner. Nou kone set konvokasion de se matin, set randevou, se randevou plito, set rankont, li pa enn rankont parey kouma tou bann rankont ki nou kapav zwenn. Ou zwenn enn premie minis, ou zwenn enn gouverner zeneral, ou zwenn enn lerwa, ou zwenn enn larenn, ou zwenn enn gran sef deta, ou zwenn enn selebrite, enn gran zwer foutbol, enn gran akter, et cetera. Se pa lamem soz. Ou finn vinn a la rankont de seli ki kre later e lesiel. Nou tap nou lame bien for pou sa Bondie la. Aleluya! Oh, gloire à toi, merci Seigneur. Le Seigneur permet nou, pep de Dieu, vinn dan so rankont. Kifer li permet nou vinn dan so rankont? Parski li ena gran kiksoz pou fer pou nou. Parski li le azir dan nou lavi. Li kontan nou e li le fer nou dibien. Se sa larezon ki Bondie konvok nou dan so sint prezans. Mersi Segner. Zot latansion, li pou tro, tro inportan se matin. E mo pou demann zot ekout atantivman, parski kan ou arive konpran, lerla ki ou fer lexperyans avek Bondie. Dan lemond natirel, li koumsa. Kouma ou konpran, ou reisi. Ou al lekol, ou konpran seki profeser pe dir. Ou al liniversite, ou konpran seki bann-la pe explike. Ou pe aprann enn travay, ou konpran kouma pe explik ou fer sa travay la. Ou pe aprann kondwir, ou bizin konpran kouma kondwir. Ou sir ou pou gagn ou tes, ou sir ou pou pase, ou sir ou pou reisi. Mars avek Bondie osi parey, fode ou konpran. Ebe, pou ou konpran, fode ou ekout bien. Ou bizin pret lorey, fode pa ou distrer. Fode pa kan Bondie pe koze, lerla ou pe distrer. Ou pe pans ayer, ou pe pans seki pou pase apre, kouma ou lazourne pou pase, oubien fami pou vini tanto. Tousala, pep de Die, li pou anpes ou fer lexperyans avek Bondie. Me kan ou vinn dan prezans Bondie, ou bizin konsantre, ou bizin ekout atantivman, parski kan ou ekout atantivman, Bondie kominik lafwa dan ou leker, e par sa mem lafwa la mem li pou geri ou. Parski nou kone ena boukou de zan, zot dir koumsa, mo pena lafwa, Bondie pe demann mwa lafwa, kot mo pou gagn lafwa? Bondie dir koumsa, ekout so parol atantivman, to pou gagn lafwa, lerla pou servi sa lafwa la mem pou geri twa. To trouve, tou kiksoz ki Bondie fer dan nou lavi, li donn nou lokazion pou rant dan sa dimansion la. Li permet nou reisi dan sa kiksoz ki nou pe rod fer la, kifer, kan nou arive konpran, kan nou arive ekout atantivman seki li pe dir. Mersi Segner. Dir, Segner mon Die, mo pou ekout atantivman to parol. Mo pou permet lafwa zerme dan mo lespri e dan mo leker, pouki mo kapav fer lexperyans avek twa. Wi, Segner mon Die, mo soumet momem, mo soumet momem a to volonte, dan le nom de Jésus. Amen. Mersi Segner, gloire à Dieu. Ki son seki kontan ki zot finn vini se matin? Mersi Segner. Ki son seki bien kontan ki zot finn vini se matin? Bizin lev lame la, tous plafon, hein? Mersi Segner, gloire à Dieu. Mersi Segner. Le Segner finn trouv zot aksion, finn trouv zot interesman, zot lazwa pou et dan so prezans. Nou pou ouver nou Labib dan Ezai sapit 10. Merci Seigneur, gloire à Dieu. Que ton nom soit béni, Seigneur. Ezai sapit 10, le verset 27, li dir, en ce jour, son fardeau, dir avek mwa fardeau, son fardeau sera ôté de dessus de ton épaule, et son joug de dessus de ton cou. Et la graisse fera éclater le joug. Dir avek mwa, la graisse fera éclater le joug. Merci Seigneur, gloire à Dieu. Les mo explik zot ki vedir enn zoug dan lemond fizik. Enn zouk, se enn pies de bwa ki bann labourer zot itilize, zot met lor lekou, lor lanik d'enn animal, par exanp lebef, right? Pou ki li kapav ris enn sari deryer li. Mo krwar zot finn trouve bann bef ki marse, ena enn sari deryer li, me pou ris sa sari la, bizin met enn zouk, vedir enn pies de bwa lor so lekou, e atas sa sari la avek sa, e li marse, li ris sa sari la. Alor, kan nou koz, li koz nou dayer fardo, vedir pwa, li pe dir ke Die li pou anlev tou nou bann zouk. Li pou fer eklat nou bann zouk. Ki vedir li pou liber nou de tou bann pwa, de tou bann fardo, kouma nou finn dir zot site toutaler la. Right? E de tou bann sarz. Anfet, se Die oule rann nou lib. Bon. E kan nou koz zouk, zouk li sinboliz, se enn sinbol sa, hein? Li sinboliz lesklavaz. Li sinboliz la servitid, servir, o servis. Bann kikenn ki esklav de kelke soz. Bondie promet ki li pou anlev sa lesklavaz la. Bondie promet ki li pou rann nou lib. Bondie promet ki li pou anlev nou bann fardo. C'est une promesse de la parole de Dieu. Kifer toutaler mo finn dir ou, kan ou finn vinn la, ou finn vinn a la rankont d'enn Die ki finn kre later e lesiel. Parski sa Die ki finn kre later e lesiel la, ki finn kre nou osi, biensir. Me nou kone kouma sa finn pase, ki atraver la dezobeisans d'Adan e Ev, nou tou kone kouma lom finn aksepte tou kalite fardo dan so lavi. Tou kalite pwa, tou kalite sarz. Mo krwar ou kone kan enn kikenn li sarye bann sarz lor so lavi. Ou kone zepol, kan nou koz zepol. Right? Zepol, li defini tenir bann pwa. Zame ou tann enn dimoun dir koumsa, to kone, mo pou epol twa dan sa sitiasion la. Epole vedir mo pou partaz sa fardo la, to pa pou santi sa pwa la. Zot tande? Epole. E kan nou koz zepol kote spiritiel, d'enn kote li koz kot nou bizin pran bann responsabilite dan nou lavi spiritiel. Kot nou bizin port lor noumem bann responsabilite ki Bondie met a nou dispozision. Me pou nou kapav port bann responsabilite ki Bondie met lor nou zepol, nou bizin premierman desarz noumem de tou bann pwa ki pa vinn de Die. Ou kone, ena enn expresion ki souvan defwa nou dir, hein, si nou anvi ranpli enn ver avek delo, nou bizin devid ver la dabor. Nou bizin tir tou seki ena dan ver la pou nou kapav ranpli li avek delo. E Die osi parey. Si nou anvi ki li ranpli nou de so Sintespri, nou finn sante toutaler la, si nou anvi ki li ranpli nou de so prezans, nou bizin desarz noumem, nou bizin devid noumem dabor. Parski ena boukou de soz ki kapav dan nou lavi, li pran enn sertenn plas dan nou lavi, e Die pa kapav ranpli nou. Parski Die, li oule ranpli nou de la plenitid, li oule ranpli nou antierman, ziska deborde. Me li pa kapav fer li, kifer? Parski ena de soz ki ankor pran plas dan nou lavi. Ena kiksoz ki ankor la dan nou leker, dan nou lavi, e sa anpes Bondie azir. Sert, parfwa nou fer bann experyans e nou satisfer noumem, nou kontan ki nou finn fer bann sertenn experyans, enn sertenn nivo dexperyans. Me nou pa finn fer lexperyans in toto, totalman e antierman. Parski Die oule ki nou fer enn experyans total avek li. Li le delivre nou totalman. Parski so zanfan pa gagn drwa et esklav de ninport ki e de ninport kwa. Bondie pa ti kontan, pep de Die, ki so zanfan ki pe mars avek li, li enn Die toupwisan, li enn Die gran, li enn Die pwisan, e so bann zanfan ankor esklav de kelke soz. E se pe kouma Jason finn dir toutaler la, ki ena kiksoz kapav pe fatig ou. Ena kiksoz ki kapav dan ou lavi. Ena kiksoz ki kapav tourmant ou. Ena kiksoz ki ou ankor kapav pe sarze, sarye dan ou lavi. Sarze, ou sarz oumem, e ou apel li sarze, sarye. Right? Ena enn mo kreol ki nou servi, nou sarye, me anfet sarze ki li pe dir. Right? Nou kapav pe sarye dan nou lavi. Me Bondie oule delivre nou. Pou nou ki nou kapav servi li fasilman. E nou finn arive remarke, konsernan le minister sirtou, ena boukou de zan ki nou arive trouve ki ofil de tan, kan zot pe koumans servi Bondie, zot pe servi Bondie, piske zot ankor ena sertenn lien dan zot lavi. Ena ankor ena sertenn lanpesman, interdi, kouma nou dir, dan zot lavi. Zot pa ankor totalman devide. Zot pa reisi dan zot lavi ministeryel. Kifer? Sa lezot kiksoz la pou monte answit. Li pou fer lobstak. Li pou anpes zot progrese. Li pou anpes zot reisi. E sa, li aplikab a tou le domenn de nou lavi, ki li kote finans, ki li kote santimantal, ki li kote fizik, ki li kote spiritiel, ki li kote moral, ki li kote sikolozik. Dan ninport ki domenn de nou lavi, li ena enn posibilite. Parski parfwa, ou kapav trouv enn dimoun dan enn sertenn domenn, li pe exele, li pe avanse, me dan lot domenn, li pe res an plas. Me li finn dir nou tre klerman dan Labib, frer e ser, dan trwaziem epit de Zan, sapit 2, sapit 1er, verse 2, li dir nou tre klerman, Bondie oule ki to prospere a tou zegar. Vedir dan tou dimansion, Bondie oule nou reisi. Ki li finans, ki li materyel, ki li fizik, ki li spiritiel, ki li santimantal, ki li familial. Bondie oule ki nou reisi finansierman. Bondie oule ki nou reisi dan tou. Oh, se sa le plan de Dieu pou nou. Bondie dir isi, li pou fer eklat, lagres pou fer eklat bann zouk. Bondie pou fer eklat bann zouk dan nou lavi. Mo krwar ou kone ki vedir eklate. Eklate vedir pena reparasion. Kan kiksoz li eklate, nou dir ver la inn eklate, li finn kas an mil morso, vedir pena reparasion. Pa kapav rekole. Eski ou pe konpran? Alor, kan kiksoz ki mal dan ou lavi, li eklate, par lapwisans di Sintespri, li pa pou kapav repran so form dan ou lavi. Akoz samem ki dan lepit de Zan, li dir nou tre klerman, enn kikenn ki ne de Die, li pa pou kapav fer pese. Kan eski enn dimoun ki dir li konn Bondie, li pe mars avek Bondie, me kanmem sa li ankor pe pratik sertenn ak, sertenn aksion ki Bondie pa pran plezir, hein? Se parski ena kiksoz ki pa finn bien eklate dan so lavi. Ena kiksoz ki pa finn et vreman devide dan so lavi. Li pe mars avek Bondie, wi, me pa finn totalman devide. Li ankor ena, dan so lavi ankor ena plas pou lezot kiksoz ki Bondie pa pran plezir. Mo frer, mo ser an Kris, si set parol li adres ou, si set parol li pe koz avek ou, napa reziste. Napa dir non, pa pou mwa sa, pou mo papa sa, pou mo mama, oubien pou mo madam, oubien pou mo mari, oubien pou mo zanfan, oubien pou mo vwazin. Non, non, non. Kan Bondie li koze, li koz avek bann kikenn ki la. E biensir avek bann kikenn ki pou kite, ekoute answit ladan. Mo krwar ki Bondie ena enn rezon kan li fer nou ekout kiksoz. Kan nou pe gagn lokazion antann kiksoz, se parski Bondie konn tou kiksoz, li konn nou leker. Li kone si nou pe mars sinserman avek li oubien nou pa pe mars sinserman avek li. Bondie konn tou li. Li kone si nou pe mars avek li par tradision, kouma dir dan enn relizion, kot nanye pa pe sanze dan nou lavi, nou zis pe mars avek li. Li kone li Bondie, li konn tou kiksoz. Kan nou leve gramatin, li konn nou, kan nou dormi aswar, li konn nou, kan nou pe dormi aswar, li konn nou. Li konn nou, dan tou kiksoz, li kone ki pase. Mwa toultan mo finn dir, Bondie li tann tou kiksoz, li trouv tou kiksoz, e li konn tou kiksoz. Sa se gran moto ki Bondie finn toultan fer mwa konpran ki li konn tou kiksoz, li trouv tou kiksoz e li konn tou kiksoz. Sa li telman inportan, parski ena kiksoz ki kapav, ena dimoun kapav pe koz lor koze, ou pa trouve, me Bondie pe trouve li. Li pe tande ki zot pe dir tou. E li konn tou kiksoz tou. Akoz samem ki nou met konfians avek Bondie. Parski nou Die, sa Die ki nou pe servi la, kan nou servi li kouma bizin, nou mars avek li kouma bizin, nou sir e sertin ki li pou defann nou koz, kouma nou finn dir toutaler la, Bondie li nou avoka. Li pou defann nou. Li pa pou les nou tonbe. Eski zot la mem? E sa bann parol la, li bizin vinn enn realite dan nou lavi. Li pa selman bann parol ki sorti dan nou labous, oubien enn san ki sorti dan nou labous, me nou pe viv li toulezour de nou lavi. Nou pe trouv so lagras akonpagn nou sak zour. Eski zot la mem? Alor, li telman inportan. Bon, nou pou retourn lor la enn ti moman, lor sa verse la. Zot konn enn verse dan Zan sapit 8. Zan sapit 8, Labib dir nou tre klerman, Zezi Kris mem ki dir sa, li dir, si donc le Fils, verset 36, si donc le Fils vous affranchit, vous serez libres. Amen. Mo relir li. Zan sapit 8, verse 36, li dir, si donc le Fils vous affranchit, vous serez libres. Reelman lib. Ena enn diferans ant lib avek reelman lib. Reelman lib, vreman, to reelman lib. To pa lib dan dimans, to pa lib selman zour to laniverser, hein. To pa lib enn zour spesifik, me to reelman lib. To reelman lib, to lib an piblik, to lib an prive osi. To lib devan tou dimoun, to lib deryer ledo bann dimoun osi. To touzour lib. Eski zot la mem? Li dir nou reelman lib. E ou kone ki li koze, pep de Die? Right? Get nou ki li dir nou, hein? Merci Seigneur, gloire à Dieu. Verset 34. En vérité, en vérité, je vous le dis, Jésus leur répliqua, quiconque se livre au péché est esclave. Alor, seki vedir, pep de Die, kan li pe koz lib, li pe koz lib an rapor avek laservitid, avek lesklavaz. Li pe koz libere de bann zoug la, li pe koz Zezi Kris. Bann kiksoz ki tourmant nou lavi toulezour. Bann kiksoz ki la, ki ena pouvwar dan nou lavi. Ena kiksoz ki ena pouvwar dan nou lavi, pep de Die, hein? Nou kone nou ki kiksoz ki ena pouvwar dan nou lavi. Ki kiksoz nou pa kapav san pase. Si ena enn kiksoz ki nou pa kapav san pase, se enn zoug de laservitid, to esklav de sa kiksoz la. E Labib dir nou, lonksion, li eklat bann zoug. Se to bizin livre to lavi a lonksion de Die. To bizin livre to lavi o Sintespri. To bizin permet Lesintespri fer enn travay dan to leker. To bizin permet li fer eklat tou bann zoug ki kapav existe dan to lavi. Li kapav paret enn peti zoug oubien enn gran zoug, me li enn zoug kanmem. Par exanp, nou dir, ena dimoun dir, sa enn ti pese, sa enn ti koler, enn ti laenn. Non, pena ti laenn, pena gran laenn, laenn se laenn, enn pwin, se tou. Eski zot la mem? Li telman inportan, li telman inportan, nou retourn dan Ezai 10, verse 37. Alor, seki vedir, pep de Die, kan Zezi dir, vous serez réellement libres, lib de laservitid, lib de lesklavaz, li pe koz set servitid, set esklavaz, kot la, pep de Die, li kouma enn zoug lor nou lavi, kot li manipil nou, li diriz nou kot li kontan. Ou kone enn bef, kan li ena enn zoug lor so likou, lor so lanik, li pa kapav al kot li kontan, li dirize par kelkin, li bizin swiv direktiv sa kelkin la. Eski zot la mem? Enn kikenn ki lesklav di pese, se lepese ki kontrol li. Se lemal ki inspir li. Li manipile par lemal. Se pa so volonte ki prime. Lediab ena pouvwar dan so lavi, lediab li regne dan so leker. Nou devid nou pou ki nou kapav et ranpli de Die. Nou devid nou totalman pou nou kapav et ranpli de Die. Eski zot la mem? Enn zafer ki mo ti kontan dir ou, nou ti koz avek ou tou resaman, ki nou vetman li bizin toultan blan. Right? E mo konn lefis prodig, kan li koz nou lefis prodig, li dir nou kan ti garson la ti rantre, ti retourne, li ti ena linz sal lor li. Li ti ena loder lor li. Biensir, bann move loder. So papa dir premierman, fer li pran enn bin dabor. Sa pran enn bin la vedir to tir seki bizin tire dan to lavi. To anlev seki bizin anleve dan to lavi pou to kapav gagn sa vetman blan la. Eski zot la mem? Nou pa kapav anmemtan pe mars avek Bondie avek enn vetman sal. Nou pa kapav anmemtan atann ki nou ranpli e ki nou pa pe kapav et ranpli, parski deza enn lezot kiksoz finn fini pran tout laplas. Die pa kapav pran kontrol, kontrol vedir li pa kapav pran asiz lor letronn de nou leker, parski ena lot kikenn ki pe asiz lor sa tronn la. Kan Bondie pa pou kapav asiz lor letronn de nou leker, kan ena lot kikenn, enn lot linflians oubien kelke soz finn pe asiz lor tronn nou leker. Se kan nou detronn sa lezot kiksoz la, se alor ki Zezi gagn pouvwar pou vinn asize kouma enn lerwa dan nou leker. Pep de Die, li telman inportan, mo krwar ou pe konpran ki mo pe dir. E li inportan ki nou konpran. Amwin ou pa anvi konpran, ou deklar pa konpran. Me si enn dimoun anvi konpran, li fasilman konpran ki nou pe dir. Amwin ou pese, ou mal ki ou pe fer, pe tenir ou, pe anpes ou ekoute, parski sa mal la pe dir ki to pe ekoute, parski li pa anvi kit to lavi, li ale, li pa anvi kite sa. E alor, li fer twa dekonsantre, li fer twa distrer pou pa ekout seki pe dir. Parski li anvi ki to res dan marenwar, to res dan teneb. Me kan laparol de Die li prese, kan to pe konpran, to pe avanse dan lavi spiritiel. To pe permet Bondie fer kiksoz dan to lavi. Kan to pe devid tomem, to pe permet kiksoz arive dan to lavi. Ena enn kikenn ki nou kone ti apel Bartime, enn kikenn ki ti aveg la. Me li ti la toulezour, so linz ti sal lor li, sa kikenn la osi. Li ti enn linz ki ti defini so idantite. Tou dimoun ti konn li, Bartime par so vetman. De lwin, zot kapav fini kone aveg la ki laba la, sa mandian aveg la, par so linz. So idantite ti fini kone. Me kan Zezi Kri dir li vini pou geri li, li kit sa linz la, lerla li al ver Zezi. Sa li telman inportan. Nou bizin kit bann kiksoz ki bizin kite. Nou bizin delivre de tou bann zouk se matin pou laglwar de Die. Ou pa kapav kontign mars avek Bondie avek bann zouk etranze lor ou lavi, kot lediab ena pouvwar, pe diriz ou, pe manipil ou, pe kontrol ou, pe amenn ou kot li kontan. Nou bizin permet ki le zouk de Die. Dayer, li dir nou, Zezi Kri pou dir, taler nou pou lir sa, li dir, pran mo zouk lor zot, parski Zezi Kri osi oule kontrol nou lavi. Lontan nou ti kontrole par lediab, me Zezi oule kontrol nou lavi aster la. Li oule pran pouvwar dan nou lavi. Lontan lediab ti pran pouvwar dan nou lavi. Mintnan Zezi oule pran pouvwar dan nou lavi. Lontan lediab ti regne dan nou lavi. Me mintnan Zezi Kri oule regne dan nou lavi. Eski zot la mem? Li telman inportan. Mo kapav kontigne? Mersi Segner. Parski lontan mo ti tann boukou dimoun dir, "Kontign koze, paster." Ti tande sa? Sa nou aret tande dan legliz, aster koz bann mesaz koumsa. Ler mo dir koumsa, ou pou ranpli ou labank, pou ranpli la. Kontign koze, paster. Sa mesaz la ki pli inportan. Kan ou mars kouma pe marse la, ou mem boukannen labank pou ena kas, dan ou lakaz, dan ou frizider pou ena manze, ou bann zanfan pou gagn manze pou manze, pou ena linz lor zot, kan ou fer seki Bondie inn dir ou fer. Nou met lesoz dan sa zis plas. Eski ou la mem? Li telman inportan, mersi Segner, que ton nom soit béni. Ezai sapit 10, verse 27, li dir, "La graisse fera éclater le joug." Mo pa kone si pa enn kikenn parmi nou isi, mo finn lir sa dan enn version, apel sa Bonne Semence. Eski kikenn ena enn Labib avek zot, Bonne Semence la? Bonne Semence. Bon. Ou al lor internet, ou pou gagn li, Bonne Semence, sa toudemem. Right? Dan laversion Bonne Semence, dakor, mersi Segner, gloire à Dieu. Li sinpleman dir nou, pep de Die, si mo rode kouma ekrir sa la, Bonne Semence. Mo finn ekrir li kelkepar, me nou retourn kot mo pe dir ou la, version Martine. Dan version Martine oubien Martin, hein, li dir nou, "Le joug sera rompu à cause de l'onction." Se sa so tradiksion, hein. Version Martine Bible. "Le joug sera rompu à cause de l'onction." Se lonksion ki ronp bann zouk dan nou lavi. Eski zot la mem? Li telman inportan. Version Darby. Li dir nou, "Le joug sera détruit à cause de l'onction." Ki vedir se lonksion ki detrir bann zouk dan nou lavi. Se lonksion ki detrir, ki ronp bann zouk dan nou lavi. Isi, dir lagres, kan li pe koz lagres dan Labib, li pe fer referans a lonksion. Mersi Segner. King James Version, li dir nou, "The yoke shall be destroyed because of the anointing." Se lamem soz ki li pe interprete, ki li pe dir, e tousala, li telman, telman, telman inportan. Mo ti not sa kelkepar, mo pou trouv li ziska taler, kinport, mo finn fini dir zot, Bonne Semence, vwala. Bonne Semence. Mersi Segner. E sa li zoli, sa li zoli. Mersi Segner, gloire à Dieu. Zot sir personn pena enn version Bonne Semence avek zot? Ok. Li dir nou dan Ezai sapit 10, verse 27, dan Bonne Semence, li dir, Die pou fer eklat bann zouk, pou les laplas a laprosperite. Sa ti bout la ena ladan. Pou sede laplas laprosperite. Vedir kan eski enn dimoun li reisi? Kan nou koz prosperite, se reisit, lesikse, lavansman, laglwar, benediksion, progre. Eski zot pe konpran? Kan eski enn dimoun li arive prospere spiritielman e dan tou le nivo de so lavi, se kan bann zouk finn eklate depi dan so lavi. Tan enn dimoun li ankor esklav de kelke soz, samem ki so prosperite, li pa rasire a 100%. Pou set rezon ki nou trouv boukou de zan, zot dir, "Eh, nou ekout bann mesaz, mem nou pe fer seki bizin fer, mem nou pa pe trouv nou reisi." To pa pou reisi parski to ankor toler kiksoz, to bann zouk pankor eklate dan to lavi. Se matin, le Saint-Esprit oule eklat bann zouk ki kapav pez dan to lavi. Eski to la mem? Bann zouk se bann sarz ki to kapav sarye. Eski ou kone, pep de Die, an parlan de bann sarz? Mersi Segner, gloire à Dieu. Dan 1 Pier, le sapit 5, nou ouver nou Labib, si nou pa ouver li isi, mo krwar zot pou plas li laba. 1 Pier, sapit 5, verse 7. 1 Pier, sapit 5, verse 7. Ki li dir nou? 1 Pier, sapit 5, verse 7. Lapot Pier ki dir sa dan so lepit, li dir, "Déchargez-vous sur Jésus de tous vos soucis." Desarze vedir tir to pwa lor twa. Tir to bann sarz lor twa. Tir sa fardo ki lor twa la. Kifer to sarye bann fardo? Tir li lor twa, se alor ki Bondie pou pran swin de twa. Mo krwar li mars anlign avek bonn semans. Parski bonn semans dir, kan nou bann zouk li et eklate dan nou lavi, li sed laplas a laprosperite. E mo'nn deza dir ou ki vedir laprosperite, vedir nou al de progre an progre. E an parantez, enn zour nou pou koz lor la, an parlan de laprosperite, kifer enn dimoun li prospere osi, parski li ena laproteksion dan so lavi. Laprosperite mars ansam avek laproteksion. Kan eski enn kikenn li prospere dan so lelevaz, dan so plantasion, se kan so lelevaz, so plantasion, li proteze. Akoz samem ki Bondie dir dan Malaki, li pou menas seli ki devore. Li pou menase, li pou menas seli ki devore, kan nou onor li kouma bizin onore. Eski zot la mem? Be, pep de Die, kan nou pe konpran, li osi sinp. Laparol de Die, li osi kler. Azordi, laparol, li kouma enn dimel ki pe rant dan nou labous. Oh, kisannla santi, kisannla seki pe santi, pe gagn gou la dimel la? La, personn pa lev lame. Mo kone zot pe gagn li amer la, non? Pa fer nanye. Inpe dir, pa fer nanye, gloire à Dieu, merci Seigneur. Eski zot la mem? Li dir, "Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car Dieu lui-même prend soin de vous." E si nou interpret sa verse la, sa verse la pe dir ke kan eski Bondie pou pran swin de mwa? Se kan mo depoz devan li tou mo bann sousi. Kan mo desarz mwa, mo tir tou mo fardo, mo met devan so lipie. Kan eski Bondie pou kapav azir dan mo lavi, pou kapav tous mo lavi, pou kapav ranpli mwa de so prezans, se kan mo desid pou devid momem. Kan eski Bondie pou kapav met enn linz blan lor mo lavi, enn rob blans lor mo lavi? Se kan mo tir sa rob sal la lor mo lavi. Fode mo desid, sa ki apel renonse. Zezi Kris koz renonse. Dan Ebre sapit 6, verse 1, li dir nou, renonse aux œuvres mortes. Nou bizin renonse. Ena boukou kiksoz dan nou lavi ki fer lager a la benediksion de Die, ki anpes nou avanse. Boukou kiksoz. Li kapav enn koler, li kapav enn lamertim, li kapav enn zalouzi, li kapav enn gro ker, li kapav, mo pa kone mwa, pe atann ki to maler lor to kamarad, li kapav koumsi to pe anvi to kamarad tonbe. Ena boukou kiksoz. Zalouzi, konkerans. Mo frer, nou pa mars an konkerans avek lezot dimoun. Nou fer nou travay kouma nou bizin fer. Nou sinpleman fer li kouma nou bizin fer. Si ou, tan ou vini, tan ou ekoute, ou trouv beni, ou trouve ki prodwi la li bon. Prodwi la li bon, li fer ou dibien, li fer ou dibien tou sinpleman. Parski enn dimoun, li pa bizin fer piblisite lor so dal pouri. Mo konn enn plas dan Port-Louis, pre akote sa, lasal de fet la, Port-Louis. De marsan pe vann dal pouri. Enn ena long lake, marsan la pankor vini, lot la, marsan la, li la pena lake ditou. Kifer? E zot pe atann lot la vini, kifer? Parski so dal pouri bon. Oh. Piblisite, tou resaman, mo ti dir sa, pep de Die, piblisite pa marse sa. Ou pou fer piblisite, ou pou fer bel bel lafis, ou pou fer bel piblisite. Se pa sa ki marse. Fode dimoun la, kan li vinn dan prezans Bondie, li resevwar kiksoz. Die tous so lavi. Li resevwar enn mesaz ki pou koriz li, mem si li pa kontan li. Li pa pou vini pou dir li kontign viv kouma to pe viv, kanmem sa fer li plezir, me li pe fer li ditor kanmem, li pa pe realize. Me li gagn bann mesaz ki pou fer li konpran seki to bizin fer, to bizin fer seki to bizin fer, pou to kapav fer lexperyans avek Bondie. Eski zot la mem? Nou pa an konkirans, me ena dimoun fer konkirans. Nou fer konpetision. Rod montre. Nou pena pou mont nanye, nou. Nou kone larb par son fri. Se lefri ki koze. Enn pie papay pa bizin sorti dan bazar, dir, "Mwa mem, mwa mem enn pie papay ki pe vann mwa laba la." Non, pa bizin dir sa. Ou kone enn pie papay par so fri, ou kone enn papay sa, pa enn ziromon. Eski ou la mem? Se sa ki Die pe dir. Se kan to depoz to fardo a mo pie, lerla ki to pou trouv mwa azir dan to lavi. Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car Dieu lui-même prend soin de vous. Lerla li pou kapav pran swin de nou. Kan to pe kontign sarye to fardo, to pe montre koumsi Bondie pa kapav fer nanye pou twa. To pe sarye li toulezour. E nou tou kone kouma enn dimoun li sarye so fardo. Kouma nou kapav konn sa? Ki enn dimoun pe sarye so fardo. Mo krwar ou kone, ou tann li koz samem, gramatin tanto. Li dormi avek sa, li leve avek sa, li res koz samem. Kifer? Parski fardo la pe pez lor li. Pwa la pe pez lor li, li res tandans koze. Eski zot la mem? Me kouma nou kone ki enn dimoun so fardo pa pe fatig li, so pwa pa pe fatig li? Se parski so konfians avek Bondie. Li pe koz seki Bondie kapav fer dan so lavi. Li pe deklar seki laparol de Die deklare. Li pe met konfians dan Lesintespri ki kapav fer kiksoz pou li. Me otomatikman, bann laport pou ouver. Oh, sa se enn interpretasion. Kan nou fini depoz nou bann pwa devan Bondie, lerla Bondie gagn lokazion pou azir, hein. Me enn lot interpretasion ve dir ke depoz to bann pwa devan Bondie, bon, seki Bondie li fini pran kont de twa. E dayer, Zezi Kris mem li dir, pa bizin inkiet nou pou lelandime, parski le lendemain aura soin de lui-même. Ki ve dir le lendemain aura soin de lui-même? Ena boukou dimoun mal interpret sa. Kan Zezi Kris dir, pa inkiet zot de lelandime, ve dir, anou manze, bwar zordi, nou fini tou seki nou ena, apre demin, dir, mwa la tro long sa zanvie la. Zanvie la tro long aster. Non, li pou parey, li, 31 zour. Me ki li pe dir par sa? Se ke Die finn fini fer provizion pou twa. Kan to leker li totalman pou Bondie, Bondie finn fini fer provizion pou twa. Zame ou tann enn dimoun dir, "Eh, gramatin, mo ti pe dir mo anvi manz enn bon kari ourit tanto. Ala tanto, mo trouv enn bon kari ourit prezant devan mwa." Dakor? Li zis gagn dezir la, li zis gagn panse la. Dakor? Samem ki dir, "Fais de l'Éternel tes délices." Donn Bondie lapremier plas, e si pran kontrol de tou, e li pou akonplir, li pou donn twa seki to leker dezire. Mo frer, kouma to pans manz enn Kentucky, to trouv Kentucky prezant devan twa? Frer, vremem sa? Die fer mirak, mo frer, mo ser an Kris. Selman fode to leker li antierman pou Bondie. Fode to lavi li totalman pou Bondie. Fode to enn de viktwar. Si to enn dimoun egosantrik, konsantre lor to tousel. To anvi ki Bondie azir zis dan to lavi tousel. Li kontan zis to tousel. Bondie pa zis kontan nou tousel. Zame nou dir, "Dieu a tellement aimé to tousel." Se enn drol interpretasion, sa. Dieu a tellement aimé to tousel qu'il a donné son Fils unique Jésus-Christ, afin que to tousel, kan to krwar an li, to pou sove. Se pa sa li dir, Dieu a tant aimé le monde. Li kontan tou dimoun, li kontan mwa, li kontan ou osi. Me ki fer ena enn sertenn diferans. Ler dimoun dir, "Ah, mo krwar Bondie kontan li enn tigit plis. Bondie kontan li enn tigit plis." Non, Bondie pa kontan li enn tigit plis. Non, mo frer, mo ser an Kris, ou tir sa dan ou latet, dan ou panse, ki Bondie fer preferans, li kontan enn dimoun plis ki lot dimoun. Non, non, li donn Zezi Kris pou tou dimoun. Li kapav fer twa gras parey kouma li fer gras dan lezot dimoun. me li depann konbien devide to finn devide. Si to ver pa ase devide, si to boutey pa ase devide, kouma li pou ranpli li? Me sa li, selwi ki devid so lavi net de tou bann mal ki kapav existe, ki pran desizion pou mars avek Bondie kouma bizin marse, be otomatikman tou kiksoz pou vinn fasil pou li. Aster ou pou dir, be Bondie pe fer preferans. Bondie pa fer preferans. Se enn lalwa spiritiel. Se enn lalwa spiritiel. Letan sa kikenn la, li pe pran so ver, li pe devid li, li pe netway li. Right? Li pe pran letan pe netway sa boutey la, pe pas enn espes soz dan boutey la pou netway li, pou met li prop, tir tou bann tas-tas ki ena andan, bann ti bebet ki res dan sa boutey la, li pe tire mem li, li pe tir li. Right? Li pe pran letan, li. Bondie pou met li ranpli lerla apre. Twa non, to le gagn tou kiksoz fasil, to vinn avek to boutey ki sal la tou. Segner, ranpli. Lesegner dir, nahi, pa pou kapav fer sa. Sa kalite travay la, mo pa kapav fer. Mo pa pou kapav met vie latwal avek bon latwal ansam. Desirir pou vinn tro larz, Labib dir. Bondie pa pou kapav fer sa, zot toulede ansam. To bizin devid tomem totalman. Eski zot la mem? Li telman inportan seki nou pe dir zot. Mo krwar ou pe konpran ki nou pe dir. Pa inportan, li serye osi. Bizin pran bann desizion, sa ki nou pe tande la. Si ou konpran, pou met an pratik, si ou pa konpran, pou met ditou an pratik. E ena dimoun ki deside dan zot leker, kinport ki mesaz zot pou tande, sa pou fer zot ni so ni fwa, just too bad for zot, just too bad for you. Si ou viv dan sa kalite latitid la, ou pa pou al delavan. Me kan ou vinn dan laprezans de Die, ou bizin vinn avek sa latansion, avek sa latitid, ki mo vinn dan prezans Bondie, kan mo sorti la, mo bizin sorti pa parey kouma mo finn rantre. Lerla Bondie fer kiksoz pou ou. Lerla Bondie manifeste limem dan ou lavi. Lerla Bondie azir dan ou lavi. Kifer? Parski bann zouk finn eklate dan ou lavi. Bann fardo finn et anleve. Bann zafer, li pe koz bann fardo negatif la, hein? Bann fardo negatif finn anleve. Tou bann pwa ki bizin anleve, finn anleve. Mersi Segner. Nou ouver nou Labib dan Matie, le sapit 11. Matie, le sapit 11, Zezi Kri dir, Li dir, "Venez à moi." Verse 28. Matie sapit 11, verse 28, ki li dir? Merci Seigneur, que ton nom soit béni, glorifié. Li dir, "Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés." Kan ou pou ena bann pwa lor ou lavi, ou pou fatige. Kan ou sarye bann pwa dan ou lavi, enn moman done, ou pou fatige. Parski tou pwa ki ou kapav sarye, mo sarye pwa parfwa, kouma akonpagn Fifi pou al bazar. Pou al bazar fer, wi, mo sarye. Kan ou trouv mwa dan bazar, ou trouv mwa deryer li, pe sarye tant. Mersi Segner, gloire à Dieu. Mo fer li avek zwa selman, gloire à Dieu. Hein? Letan premie kout pe koumans mete, letan panie la finn vinn inpe lour la. Mo kapav sarye li ankor enn 5, 10 minit panie la. Me apre sa, lame, ou kone, mank lafwa. Lame koumans fer mal. Lame koumans angourdi. Tou bann pwa, li fatigan pou sarye. Tou bann fardo, li fatigan pou sarye. Mo frer, mo ser, frer e ser an Kris, desarz oumem de tou bann pwa ki ena dan ou lavi. Boukou dimoun koz koumsa, "Ayo, mo'nn fatige ar lavi. Mo'nn fatige avek sa zanfan la. Mo'nn fatige avek sa mari la. Mo'nn fatige avek sa travay la." Boukou dimoun koz koumsa. Nou bizin desarz noumem de tou bann pwa ki ena. Nou depoz nou bann fardo o pie de Zezi Kris. Les Lesintespri fer enn travay dan nou lavi. Les Lesintespri aport ladelivrans. Li ninport ki problem, tou fardo. Mo finn met bann lalis bann fardo ki kapav existe dan lavi enn dimoun, mo pou dir ou, li enn ti mama la. Me si ou trouv ou form parti de enn ladan, ou pran enn desizion enn fwa pou tou pou liber ou de sa fardo la. Ou pa kapav kontign sarye fardo epi atann ki ou et ranpli de Die. Se ou bizin depoz li opie de Zezi. Les Lesintespri fer enn travay dan ou leker. Se kan ou depoz li, lerla Lesintespri gagn lokazion pou azir dan ou lavi. Permet Bondie manifeste limem dan ou leker. Permet Lesintespri travay dan ou lavi. Anou pa mars avek Bondie par tradision. Ou vini azordi, se bien, se bon, ou finn bien fer. Me ou bizin les Bondie kontign travay ar ou. Bondie pa le travay dan lavi enn dimoun zis dan dimans, enn fwa par semenn. Die oule travay dan nou lavi toulezour. Eski zot amen? Se toulezour ki Bondie oule travay dan nou lavi. Nou bizin toulezour travay. Les Bondie travay an nou. Toulezour permet Lesintespri travay an nou. E Labib dir nou, si, kan zot ki dir koumsa, Lesintespri pou avek zot, epi ki pou ete? Li pou an zot. Ki vedir an nou? Vedir li le ed nou toulezour. Pa ed nou zis dan dimans. Pa zis dan dimans kan frer Jason pe dir koumsa, ki ou ena Lesintespri ar ou, Lesintespri avek ou, lerla ki ou al realize, ah, vremem, Lesintespri avek mwa, mo pa'nn pans sa. Enn semenn, mo pa'nn pans sa. Lesintespri la avek ou. Li la avek ou. Dan lekol, dan travay, dan bazar, dan lafwar. Partou kot ou ete, Lesintespri avek ou. Me nou bizin donn li lokazion pou gid nou, pou pran kontrol, pou inspir nou, afin ki nou mars dan lavwa di Segner, kouma bizin. Eski zot amen? De sa fason la. Aster letan nou zwenn, nou tous ki enn semenn, Lesintespri gagn pouvwar dan nou lavi, letan nou zwenn ansam. Dife, mo dir ou. Me to dir, aster bizin vant inpe avan gagn sa dife la. Parski ena boukou finn vini, zot dife finn fini tengn. Lafime pe sorti, papa. Lafime. Ou kone kan dife pe tengn, lafime sorti. Lafime. Parski konbien tan ou pou ale avek enn lavi ki ena boukou lafime pe sorti? Negativite pe sorti. Fode pa, frer e ser. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, je vous donnerai du repos. Se sa le repo ki Bondie donn nou. Le kontrer de fatig, de fardo, de pwa, de bann sarz, le kontrer se le repo. Ou fatige parski ou ena boukou presion lor ou, boukou travay pou fer, boukou kiksoz pou sarye. Me Die oule amenn nou ver le repo. Labib dir nou tre klerman, il me dirige vers des, il restaure mon âme et il me conduit, les mo lir li plito. Ena meli-melo la, meli-melo. Right? Le Psaume 23, li kler e net, li dir nou, il me fait reposer dans de verts pâturages. Reposer dans de verts pâturages. Eski zot amen? Il me fait reposer dans de verts pâturages. Repoze. Ki vedir nou ver patiraz? Parski nou tou kone, frer e ser, ki le bezwin prioriter de lavi, apart respire, mo krwar zot pou dakor avek mwa, se manze. Ou kone, bann dimoun ena bann basic needs, apel sa. Bann nesesite de lavi, de baz. Respire, wi, sa Die donn nou. Me ki bann nesesite nou bizin? Par exanp, ena lanouritir, labwason, vetman, enn twa pou nou reste. Nou bizin ena bann drwa a ledikasion. Tousala, ena boukou bann drwa ki enn dimoun bizin. Me prioriterman, se manze. Ou kapav pena linz lor ou, me si ou ena manze, ou pou viv. Ki ou dir? Si mo dir ou swazir ant manze avek linz, ki ou swazire? Pa get mwa dan figir, mo poz enn kestion la. Wi? Si dir ou swazir ant manze avek linz, ki ou swazire? Se sa? Me ena dimoun, non. Li kapav dir, non, mo prefer gagn sa ti linz la, ti lot la, ti lot la. Kanmem pa manze, pa fer nanye. Me linz, manze pli inportan. Eski zot amen? Kosa mem ki li dir, tu me diriges, tu me fais reposer dans de verts pâturages, tu me fais reposer. Kot repo ete, se dan, kan to sir ki sertin ki to, Bondie pe pourvwar to bann bezwin, to pe gagn lanouritir ki bizin. Akoz sa ki li dir, pa inkiet zot ki zot pou manze, ki zot pou bwar. Li met sa avan. Li pa dir, pa inkiet zot kot zot pou dormi, li dir, pa inkiet zot ki zot pou manze, ki zot pou bwar. E se bann payin ki poz kestion, ki mo pou manze tanto. Ena dimoun gramatin pe manze, pe fini dir, demin gramatin ki mo pou manze. Non, mo pe dir, lemond pe pa pe dir, me pe panse kouma pou ariv sa. Kouma nou pou viv semenn, lane, pou lane, kouma nou pou fer, pou lane prosenn, kouma nou pou fer. Mo zanfan pou marye, kouma nou pou fer sa maryaz la? Mo zanfan pou al lekol, kouma nou pou pey so lekol? Me kan nou depoz nou bann fardo o pie de Zezi Kris, Die li pourvwar a tou nou bann bezwin. Die li finn fini fer provizion pou nou. Pa aster la ki Bondie pou fer provizion pou nou. E Labib dir nou tre klerman dan sa referans dan Matie sapit 6 la, li dir Die konn davans nou bann bezwin. Li kone ki nou bizin. Akoz samem ki li dir, fode pa ki nou inkiet nou, parski kan nou pe inkiete, koumsi Bondie pa konn nou bezwin. Aster nou dir, Segner, to kone, nou pou bizin manze tanto la. Ki nou pou manze tanto? Non, be si nou rann gras a Die, nou pe demontre ki Segner kone nou pou bizin manze tanto. Ki son seki deza plengne gramatin, pa zame manze dan zot lavi, non? Mem zot inn plengne, zot gagn manze tanto selman. Parski tou kone, frer e ser, ki tou problem ki kapav existe dan lavi enn dimoun, li tanporer sa. Tou kiksoz tanporer lor later. Pena kiksoz ki kontign dire. Me si li dire, se dan nou panse, dan nou latet, parski se nou ki permet li dire, parski nou pe tro pran li kont. E ou kone, enn problem, pli ou pran li kont, pli li dire. Me pli ou loue Bondie, ou pa pran li kont, ou loue Bondie, li dir, mo pena valer, li pa pe pran mwa kont, mo pena valer, li ale. Me si to pran li kont la, li reste, ah, to kontan mwa. Li reste avek twa. Nou bizin kone ki nou fer, nou bizin les Sintespri pran kontrol. Eski zot amenn? Li telman inportan, mersi Segner. Prenez mon joug, Zezi Kris dir, prenez mon joug isi. Ki vedir? Zezi Kris isi ena enn zouk, vedir enn, mo explik kwa, explik sa. Vedir enn eleman spiritiel pou permet nou et gide. Taler nou finn sante dan nou kantik, nou finn dir, Segner, Sintespri, to mem mo avoka, et cetera. To mem mo konseye, right? To pa pou les mwa tonbe, to pou defann mwa. Le zouk de Zezi Kris, se le Sintespri, so parol, ki gid nou dan nou lavi spiritiel de toulezour. Se mars avek Zezi Kris. Zezi Kris dir, renons a zot mem, pran zot lakrwa lor zot. Boukou dimoun dir, ou kone, mo pe sarye mo lakrwa. Pa malad li pe dir la, pa maladi li pe dir. Ah, mo pe sarye mo lakrwa, vedir mo lavi mangoz. Non, pa lavi mangoz li pe koze la. Non, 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 non. Kan li pe dir lakrwa, vedir responsabilite, determinasion pou swiv, pou mars dan sa lavi spiritiel ki kapav okazionn boukou persekision, boukou reprezay de lapar de lennmi. Parski ou mars avek Zezi Kris kouma bizin marse. Dayer, Labib mem dir nou, Pol dir avek Timote, tou seki pou mars piezman an Zezi Kris pou et persekite, vedir ou pou gagn persekision le moman ou mars kouma bizin marse avek Bondie. Ou kapav pa gagn persekision si ou pa mars kouma bizin marse avek Bondie. Si mo anvi pa gagn persekision, mo mars kouma tou dimoun pe marse dan lemond. Mo mars parey. Mo vinn legliz, mo sant kantik, tou apre mo mars parey. Persekision napa. Okenn persekision mo pou gagn. Me kouma mo koumans pran desizion pou mars avek Zezi Kris kouma bizin, pou gagn persekision. Mars avek Zezi, se sa ki vedir lakrwa de Zezi Kris. Prenez mon joug sur vous, vedir, pran mo bann, li dir bien apre, li dir mes instructions. Se sa ki pe koze la. Zouk la, se so linstriksion, so bann konsey, so direktiv, so plan de vi pou twa. Kouma to le, kouma li le to viv pou li. Pa lafason ki to pe trouv bon pou viv. Ou pa kapav mars avek Zezi Kris e viv ou lavi kouma ou ti anvi viv. Se koumsa pa ti vinn mars avek Zezi Kris. Si ou pe mars avek Zezi Kris, ou pe amenn ou lavi kouma ou ti ave mene avan, me ou pa ti bizin aksepte Zezi Kris, mo ti pou konsey, pa ti bizin, kifer ou pe aksepte Zezi Kris pou mars parey? Ou ti bizin res laba mem. Ou mars avek Zezi Kris, selman ou mars parey. Me plito pa ti mars avek Zezi Kris. Parski mars avek Zezi Kris vedir se enn lavi nouvel, enn lavi sanze. Li pa dir nou, frères et sœurs, tous ceux qui sont dans Jésus-Christ, zot bann nouvel kreatir. Les choses anciennes sont passées, les choses anciennes sont passées, les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Se nouvel, me si to pe amenn lavi ansienn la mem parey, li resanble parey mwa lontan, me plito to pa ti swiv Zezi Kris. Parski kan to pran desizion pou mars avek Zezi, li telman inportan. Ena enn ti zouk ki to bizin sarye lor to lavi. Zouk de lesklavaz inn gid twa ale, de laservitid. Me to bizin mars dan sa zouk de la pou obeir a Bondie. Labib dir nou, frer e ser, nou vinn enn esklav de Kris. Nou ti enn esklav di pese oparavan. Nou ti enn esklav di diab oparavan, hein. Mintnan, nou finn vinn enn esklav de Kris. E se sa le travay di Sintespri dan lavi enn anfan de Die. Le Sintespri an mwa, li fer mwa vinn pli pre avek Zezi. Le Sintespri an mwa fer mwa realize e konsian ki ena kikenn ki enn esklav de Kris mintnan. Parski sa, se li ki donn so lavi pou mwa, ki finn soufer dan mo plas, li oule ki mintnan mo viv antierman pou li. Parski kan mo pa ti ankor konn li, mo ti enn kikenn ki livre a lamor, mintnan ki mo konn li, mo bizin montre ki mo enn kikenn ki ena lavi an mwa. Mo pa kapav viv parey kouma mo ti pe viv lontan. Ou pa kapav dir ou ena lavi, ou pe viv kouma ou pa ti ena lavi. Mo ena lavi an Zezi, me selman mo pe viv kouma mo pa ti ena lavi. Mo ti dan lamor lontan. Pa bon. Ena de kalite zouk. Enn zouk de laservitid, ki fer ou sarye bann pwa, bann fardo, bann sousi dan ou lavi, me lot kote, ena enn zouk ki apel le zouk de Kris. Zezi ki dir, "Prenez mon joug sur vous, recevez mes instructions." Me sa, boukou zanfan Bondie pa kontan. Zot kontan zot delivre, zot kontan Bondie ouver laport pou zot, zot kontan Bondie fer mirak pou zot, zot kontan Bondie pourvwar zot bann bezwin, zot kontan sesi arive, zot kontan sela arive, me pran le zouk de Die lour, zot, zot pa le. Segner Zezi, non. Mo kontan mo ti liberte touzour. Mo kontan mem sa ti lavi fasil ki mo ti pe mene lontan la. Mo kontan. Be Zezi Kris dir, be si ti kontan, be res laba mem, papa, oh. Parski pena kretien doub avek Zezi Kris. Pena kretien de vizaz, de faset, de fason abiye. Ena enn sel vetman ki lor zot, enn vetman blan. E kler e net, ena lonksion Bondie lor zot lavi. Zot bizin viv kouma Bondie demande. E se sa ki vremem inportan. Ayo frer, mo'nn deranze pou vinn tann sa kalite mesaz. Samem ki fer twa dibien la. Samem ki to bizin. Oh! Samem ki to bizin. Sa ki lesansiel la mem ki to bizin pou to kapav al kot to bizin ale. Oh! Zezi Kris dir sa semin ki amenn ver lanfer, ver laperdision la, li larz. Li telman larz, to kapav mars koumsa toulor la, lor sa sime la. To mars koumsa parski li larz sime la. Me Zezi Kris dir sa sime kot to bizin marse avek mwa la, enn sime retresi. Retresi ve dir to bizin fer zefor pou rant ladan. Pou to rant ladan. Nou pa le fer sa kalite zefor la. Nou kontan sa fasil, lavi fasil la. Mars avek Zezi Kris dan fason fasil. Gagn tou kiksoz dan plato. Oh, nou kontan koumsa gagn tou kiksoz lor plato. Non, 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 frer e ser. Lor plato pa pou gagn. Zezi Kris inn pey enn pri pou sa. Li pa pou donn twa li lor plato. Li pou dir, "Ah, montre mwa ki to interese gagn sa kiksoz la. Parski mo'nn soufer pou sa. Mo'nn pey enn pri." E parey mwa, enn paran ki ena sertin kiksoz tre ser, mo'nn pey enn pri pou gagn sa kiksoz la. Apre, to pe rod gagn li pou to fer seki to anvi avek sa. Non, get bien, parski mo'nn pey enn pri, mo siyer inn koule pou sa. Get bien, si to interese vremem, to pou gagn li e to pou viv bien lerla. De mem, laparol de Die osi parey, bon, Zezi Kris dir, "Mo'nn donn mo lavi pou twa, mo'nn soufer pou sa." To pa kapav pran li alalezer koumsi lavi spiritiel, lavi normal. Mo viv, mwa, mo ti pe viv lontan e mo finn mor, pourtan mo'nn pey enn pri. Vous autres, vous autres, eski ou pe konpran? Mersi Segner, mersi pou seki dir amen, gloire à Dieu. Merci Seigneur, que ton nom soit béni, que ton nom soit glorifié. Zeremi. Non, nou pa ti ankor fini isi la. Prenez mon joug sur vous, recevez mes instructions, car je suis doux et humble du cœur. Ou fini kone ki zouk Zezi Kris pe dir. Parski li pe fer rapor avek bann, ou kone kan ti koz zouk, kan koz lesklavaz dan Lansien Testaman, ena boukou de personn ki ti travay o servis de bann kikenn, de bann met, kom esklav. Bann met la aste zot sa, aste zot. Pey enn pri, vinn travay avek nou. San peye, hein. Zot travay pou bizin, zot bizin ranbours sa pri ki sa kikenn la finn peye pou zot. Lerla zot kapav gagn laliberte. Vedir li ti dir, li ti penib. Ena boukou ti pe travay, bann travay dir. Nou tou kone ki bann Izraelien ti bann esklav dan Lezip. Esklav la, ki ou pe, mem zot pe dir zot ti gagn laviann, sa, vre, laviann la, ti, me zot ti travay dir. Esklav. Me Zezi Kris pe dir, li montre nou sa ki mo pe dir, zot vinn enn esklav pou mwa. Mo pa pe fer zot vinn enn esklav pou vinn koumsi enn lavi amer, enn lavi difisil. Enn lavi dous. Enn lavi de benediksion. Enn lavi de glwar de Die. Enn lavi de zwa, de pe, de boner avek Bondie. Set prezans de Die, set glwar de Die anvayir ou lespri, kan ou kone Bondie li avek ou. Ou pa tousel dan lavi, Bondie dan ou kote. Eski ou pe konpran? Li pa enn lavi fardo, mars avek Bondie. Ou pa voir tou bann kretien, parski to pankor devid tomem. To pankor devid twa ki to lavi spiritiel mangoz, li difisil. Parski to pankor devid twa. To bizin devid twa. Eski zot la mem? Nou tou kone ki apel servicing dan loto. Ki seki konn servicing dan loto? Dan motosiklet servicing. Kan nou fer servicing, ki nou fer? Nou devid sa vie delwil la. La ki nou fer? Nou met bon delwil. Ou pa pran vie delwil, vid bon delwil. Ou met li ansam, pe pa pe fer servicing, pe pa fer servicing. Eski ou pe konpran? Hein, nou si les Bondie fer enn travay de servicing avek nou. Non, Segner, mo pa kontan servicing. Nou bizin fer, nou bizin devide. Dir mo pou devide. Ki to pou devide, mo kamarad? Mersi, Segner. Devid to leker, les tou kiksoz ki pa vinn de Die. Dir bon, si to trouve to pa kapav delivre dan enn sertenn kiksoz, dir Bondie, mo anvi sorti ladan. Tir mwa ladan. Nou kone aster Ferguson, dimoun ena enn problem, sipa enn tas lor so linz, li pou al fer letour grann sirfas pou kone ki tas kapav tir sa. Enn er-tan, de zer-tan, li pou marse dan grann sirfas, pe rod enn lakrem, sipa enn solision pou tir tas. Tou zafer dimoun al rode agos adrwat pou gagn kiksoz, enn solision agos adrwat. Me Zezi se lasolision pou le pardon de pese, pou nou delivre de tou bann tas, de tou bann rid, de tou bann inflians ki pa vinn de Die. Les mo al tre vit mintnan lor bann kiksoz ki fer nou fatige, sarze, bann zouk etranze, right? Bann zouk ki pa de Die, biensir. Par exanp, lamaladi. Lamaladi kapav kouma enn zouk dan ou lavi. Mo pa pe dir enn dimoun ki malad, gagn lafiev, apre de zour, li kone li pou bien, li pe bwar medsinn, apre trwa semenn, li pou bien, oubien li pe fer enn intervansion, li kone dan kelke semenn, kelke mwa, li pou korek. Pa sa. Mo dir bann maladi ki res avek nou mem. Ki li kone pa pe le ale, pe res la mem, se enn zouk sa. Li fatig ou. Mo rapel enn kikenn, pep de Die, mo pa le dir zot so nom. Kan li ti pre pou al mor, koumsi ti kone li pe kit later. Li dir, "Mo'nn fatige avek sa maladi la." Koumsa ti koze. Fatige. Maladi, infirmite. Oubien ou kone, kan ou kone enn lorgann dan ou lekor ki finn fini deregle, li pa pe fonksionn kouma bizin fonksione. Me se enn zouk, ou bizin delivre de sa. Die kapav delivre ou par so Sintespri. Eski ou la mem? Mo pe dir ou sa pou pa dir, "Ayo frer, ayo mo sa." Non, ou sezi ou mirak pou laglwar di Segner. Ou les Bondie travay dan ou leker. Ou les Lesintespri revel limem davantaz dan ou lavi. Ou permet ki sa mirak la vinn enn realite dan ou leker. Lepese, linikite, linikite ve dir lamesanste, ladezobeisans, larebelion, enn lavi deregle. Si ou lavi enn lavi deregle, dezorganize, an dezord, pran desizion, pa les lavi al parey kouma li pe ale. Ou mem ou pa kone ki direksion ou pe pran, enn kou ou pe pran lenor, enn kou ou pe pran lesid, enn kou ou pe pran les, lwes, ou pa fixe, ou pa kone kot ou pe ale. Ou pa enn kikenn ki fixe, Labib dir nou tre klerman, nou bizin kikenn ki fixe dan Bondie, fixe dan so parol. Nou ena osi bann malediksion ki pourswiv. Ou kone enn malediksion ki pourswiv ou. Mo tann, tou resaman, enn kikenn pe dir, kone, parfwa, mo gagn lape mem, mo pa kone, enn revey mo mande, mo tou kas inn fini, vit. E pourtan, pa pe fer tro gran depans. Oubien, enn kou, ou trouv enn depans vini, enn kiksoz kase, ou bizin repare. Toultan mo gagn enn ti kas, toultan bizin pe pran kas la zet dan reparasion. Me pa normal sa, se enn zouk ki ou pe sarye. Ou bizin atenn enn liberte, ou bizin reelman lib kote finans. Mo pa dir ou labank pe telman lour, pe kapav sarye, bizin dir rod pey enn taxi pou sarye. konpran seki mo pe dir? Right? Me seki mo pe dir ou, ki ou pou ena sifizaman pou kapav viv. Pou kouver ou bidze familial. Ou pa bizin dir, pa kone kouma sa pou fer. E la ou toultan, mo kone bann dimoun, toultan zot pran prete, tap laport isi, pran prete, epi demin pou tap laport laba pou ranbours isi la. Alor, seki ve dir toultan tourn an ron, se enn serk visie. Ou bizin deside pou sorti ladan. Si ou deside, Bondie pou azir. So Sintespri pou manifeste. Selman fode ou deside pou sorti ladan. Eski ou la mem? Die oule. Die li oule. Mersi Segner, gloire à Dieu. Right? Malediksion finansier, malediksion kote santimantal. Toultan ou gagn bann kou kote santimantal, toultan ou blese kote santimantal. Ou pa tro pe reisi dan sa domenn la. Ou pa tro avanse dan sa domenn la, santimantal. Ou bizin fer anlev sa fardo la, ou bizin fer anlev sa zoug la. Ou bizin anlev sa pwa la lor ou lavi. Tan li la, ou pa pou kapav avanse. Si ou pe marse, ou ena bann pwa avek ou, kouma pou marse? Ou pa pou mars libreman. Ou bizin marse libreman. Kan nou koz, eski dir, vous serez réellement libre, ve dir to pou lib, to pou marse libreman. To pou servi mwa libreman. To pou ador mwa libreman. Si ki anpes, kan ou pa pe kapav ador Bondie libreman, li enn sign ki ena enn zoug kelkepar ki anpes ou ador Bondie libreman. Parski dimoun bizin kapav loue Bondie libreman. Li bizin kapav servi Bondie libreman. Me si ou pa kapav, ou santi enn blokaz. Sa enn blokaz, blokaz. Ou santi enn blokaz. Kisoz ki bloke kelkepar. Ve dir, ou bizin pran li kont. Pa les li ale koumsa mem. Ou ena enn problem mantal. Ve dir, ou kapav fasilman oubliye oubien ou azite mantalman. Ou pa fixe dan ou panse. Tousala, li inportan. Ou pesimis, ve dir ou negatif. Ou toultan pans negatif, ou toultan, tou kisoz ki vini, ou tann telefonn sone, ou pans negatif, ou tann laport tape, negatif. Enn dimoun pe donn ou enn kado, dir atansion, enn bonm ladan. Ou toultan ou negatif, li donn ou enn bout dipin, atansion, enn pwazon ladan. Toultan ou negatif. Me ou bizin delivre de sa. Ou pa pou kapav kontigne amenn sa lavi la dan sa fason la. Ou enn kikenn ki gagn per pou enn wi, pou enn non. Pou ninport kwa ou per, tou kisoz ou per. Ou get ou lonbraz, ou gagn per. Enn fason parle, mo pe dir. Me ou bizin delivre, ou pa kapav kontigne viv lavi koumsa. Parski laper li atir bann demon la otour de ou. Kan lasirans, Lesintespri gagn lokazion pou azir. Laper li atir lekontrer dan ou lavi. Ou pa pou reisi. Tou kisoz, ou al enn lexame avek laper, kot ou pou reisi? Ou osi pa pou reisi. Kan ou bizin rann enn bon repons, ou al rate tou sa enn kou la, parski telman per dan ou lazam. Per dan vant, kouma nou dir. Me lasirans avek ou. Ou bizin delivre de bann lien, de bann lasenn invizib, bann lien ki existe. Bann parol ki bann paran finn prononse lor ou lavi. Ena bann paran ki pronons bann parol tro, tro negatif lor zot zanfan. Li vinn enn pwa lor zanfan la pe sarye. Kapav ena plizier zane finn arive sa, swa 10 an, 20 an, oubien 40 an finn prononse. Me si to pa kas sa, to pa desid kas li, eski finn fini mor, li finn briz tou bann lien, li. Me to bizin aksepte lien, sa delivrans la. Li pa ariv otomatik, si Zezi ti, kan li pe mor lor lakrwa, tou dimoun geri otomatik, tou dimoun ti pou malad, okenn lopital pa ti pou existe, okenn klinik pa ti pou existe. Me kifer li ankor existe ziska zordi? Se parski fode dimoun pou krwar ladan. Fode zot krwar dan laparol, fode zot krwar dan Levanzil. Eski zot la mem? Li telman inportan. Epi, proteksion, li telman inportan. Protez ou kont bann danze, kont bann aksidan. Right? Protez ou kont bann piez. Protez ou kont bann insidan. Toutafe, parski ou kone, ena enn inflians. Si souvan defwa, sak kou, sak kou gagn dimal, sak kou, sak kou, enn ti disan bizin koule. Toultan sa, enn ti disan bizin koule. Si enn ti disan pa koule, pa normal. Li ve dir, li bizin koule. La, li vinn normal pou ou. Li pa normal. Ou bizin delivre de sa fardo la. Ena enn malediksion kelkepar ki pe pourswiv ou. Ena enn lien kelkepar ki bizin brize. Me fode ou pran desizion la, fode ou devid ou, fode ou les Lesintespri pran kontrol. Lonksion briz bann zouk. Lesintespri, li briz bann zouk. Me fode ou permet li fer sa. Eski zot la mem, frer e ser? Les nou met nou debout, nou fer sa konfesion la. Li telman inportan, pep de Die, pa pran sa alalezer, seki nou pe fer la la. Pa pran sa alalezer, seki nou pe fer la la. O shadabakalama shidibikoloborosaya. Zilibidikelebede selebedeke. Jiblidi blodo blodo shadablana zaya. Yibikanda karaman sokolomon sikelemense. Nou met nou debout, pep de Die. Nou met nou debout. Si toutfwa ou trouv ou dan enn de sa bann sitiasion la, plizier, oubien ou konsian ki ena enn zouk kelkepar, mo pou demann ou de fer sa konfesion la de tou leker. Pa pran kont sa ki kikenn ki akote de ou la, ki li pou dir, ki li pa pou dir. Parski kan ou pe soufer, dimoun la pa pou kapav fer nanye pou ou li. Die oule fer enn travay dan ou lavi. Donn lokazion Bondie fer sa travay la. Enn madam ki ti ena pert de san pandan 12 an, li pa ti gete ki lafoul dir, "Mo pou pas atraver lafoul, mo pou tous bor vetman Zezi Kris, mo bizin geri." Koumsa li ti koze. Li pa ti get lafoul. Pourtan, enn madam ki pandan 12 an pe fer enn pert de san, li ti bizin enn madam bien, bien feb, frazil. E enn absans boukou de san dan so lekor, li defini osi enn kikenn ki so iminite li feb. Li kapav atrap ankor maladi ankor, sa madam la. Me li pa pran sa kont. Li finn met dan so panse, "Mo bizin resevwar mo mirak." Eski zot la mem? Akoz sa mem ki li telman inportan, sa konfesion ki nou pou fer la, e ou fer li de tou leker. Krwar ki lemoman ki ou fer konfesion la, Die pe gagn lokazion dan ou lavi. Renons sa ki bizin renonse. Devid ou lavi totalman de tou bann mal ki anpes ou avanse. Ranvers, permet Lesintespri ranvers bann forteres, bann miray, bann lotel, mo nou dir. Enn lotel, se enn lie kot ou donn ladorasion enn kikenn. Ninport kwa, li kapav lasigaret, li kapav ladrog, li kapav ninport kwa ki ena plas Bondie dan ou leker. Se enn lotel sa, ou bizin ranvers sa lotel la. Ou pa les sa lotel la kontign existe dan ou lavi. Ranvers li o nom de Zezi Kris azordi. Mo donn ou garanti 100% si ou fer li de tou leker. Ena kiksoz pou pase azordi. Ki son seki krwar pou ena kiksoz pou arive? Eski ou krwar? Dir, "Mo krwar ki lemoman mo pou fer sa konfesion la, tou bann lien, tou bann zouk ki existe dan mo lavi, li pou detrir, li pou eklate, li pou ranverse par la puissance du Saint-Esprit, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus." Wi, Segner mon Die, mo rekonet ki mo bizin to lintervansion. Mo bizin to Sintespri pou azir dan mo lavi, pou azir dan mo leker, pou azir dan mo lam, pou azir dan tou mo let. Wi, Segner mon Die, mo pa le viv dan okenn zouk etranze dan mo lavi. Mo le sinpleman itiliz, permet le zouk de Zezi Kris dan mo lavi pou to laglwar. Sintespri, mo invit twa mintnan mem, tous mo lavi, donn mwa lafors neseser pou triyonf lor sa mal la, lor sa zouk la. Mo ordonn twa zouk, kinport to nom, kinport to nom, linflians de lennmi, linflians di diab, mo rezist twa, mo ordonn twa, to kit mo lavi, to ale. Mo pran larezolision mintnan mem pou viv enn lavi spiritiel, dign de la parole de Dieu, selon la parole de Dieu, dans le nom de Jésus-Christ, dans le nom de Jésus-Christ, dans le nom de Jésus-Christ. Alléluia, merci Seigneur. Eski nou kapav sant sa de tou nou leker? Nou sant li avek asirans. Azordi, sa lapriyer ki ou finn fer, sa konfesion la, ou finn pran enn desizion, se enn desizion anfet sa. Aster ou bizin fer enn examen, ou plas oumem, ou gete ki kiksoz ki ou bizin renonse totalman, ou renons li avek Lesintespri, avek led de Die, e ou pran viktwar dan le nom de Zezi Kris. Enn travay kontini sa, ou kone, se enn travay kontini. Sintespri, wi, to la. Mo lam li dan lazwa de to prezans, samem mo rekonfor. Olibikanama shikiri bikende se. To lape, to lazwa, li ranpli mo leker, Sintespri, napena lot ki twa. Sintespri, wi, to la. Ranpli dan lazwa, to prezans, samem mo rekonfor. To lape, to lazwa, li ranpli mo leker, Sintespri, napena lot ki twa. Dan to prezans, ena lagerizon. Dan to prezans, se la ki mo pli for. Dan to prezans, ena ladelivrans. Sintespri, napena lot ki twa. Sintespri, wi, to la. Ranpli dan lazwa, wi, to prezans, mem mo rekonfor. To lape, to lazwa, li ranpli mo leker, Sintespri, napena lot ki twa. Lespri, wi, to la, Sintespri, wi, to la. Ranpli dan lazwa, wi, to prezans, samem mo rekonfor. Wi, to lape, to lazwa, li ranpli mo leker, Sintespri, napena lot ki twa. Aleluya. Dan to prezans, ena lagerizon. Dan to prezans, se la ki mo pli for. Aleluya. Dan to prezans, Sintespri, napena lot ki twa. Aleluya. Dan to prezans, ena lagerizon. Dan to prezans, se la ki mo pli for. Aleluya. Dan to prezans, ena ladelivrans. Sintespri. Shibidi kalama, shakalama, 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 shai. Bidi kalama, shai dike. Bidi kalama, shekele be kalama, shai mazaya. Aleluya. Bidi kalama, shidi bikende se. Nous glorifions toi, Saint-Esprit de Dieu. Agis ce matin. Agis. Manifeste toi-même, Saint-Esprit. Mo proklam lagerizon ce matin. Mo proklam lagerizon, la délivrance, la liberté. Oh, Shabakalama, Shiribikelebeke. Bann zouk detrir ce matin. Eklate ce matin. Lonksion eklat bann zouk. Permet la prosperite. Manifeste dan to legliz. Permet la prosperite manifeste dan to legliz, Seigneur. Oh, gloire à toi, Seigneur. Agis, Saint-Esprit. Louange à toi. Oh, gloire à toi, Seigneur.